Is cairde muid uilig ag Gaelscoil an Chollainn. Foghlaim muid inniu ag Gaelscoil an Chollainn. Tá na múinteoirí lán le spraoi. Sí Gaeilge ár teanga agus labhrann muid í. Páistí ag foghlaim ABC. Rang 1 ag scríobh a gcuid abairtí. Rang 2 ag cuimhneamh leo. Anois amach linn sa chlós, tá sé in am don lón. Is cairde muid uilig ag Gaelscoil an Chollainn. Foghlaim muid inniu ag Gaelscoil an Chollainn. Tá na múinteoirí lán le spraoi. Sí Gaeilge ár teanga agus labhrann muid í. Rang 3 le neart talún. Rang 4 iontach drámatúil. Rang 5 ag déanamh cóineartú. Is rang 6 uilig fásta suas. Is cairde muid uilig ag Gaelscoil an Chollainn. Foghlaim muid inniu ag Gaelscoil an Chollainn. Tá na múinteoirí lán le spraoi. Sí Gaeilge ár teanga agus labhrann muid í. Ag foghlaim ealaín is Gaeilge, Béarla agus stair. Eolaíocht, tíreolaíocht is ceoldráma. Is cairde muid uilig ag Gaelscoil an Chollainn. Foghlaim muid inniu ag Gaelscoil an Chollainn. Tá na múinteoirí lán le spraoi. Sí Gaeilge ár teanga agus labhrann muid í. Is cairde muid uilig ag Gaelscoil an Chollainn. Foghlaim muid inniu ag Gaelscoil an Chollainn. Tá na múinteoirí lán le spraoi. Sí Gaeilge ár teanga agus labhrann muid í. Nuair a thosaigh mé i Gaelscoil an Chollainn agus bhí mé ag súgradh le Kayla agus Kayla agus Casey agus bhí muid ag súgradh san gaineamh ag déanamh crepe Francach. An chéad lá ar scoil i rang 3 tar éis an Cháisc? Yeah. Agus tháinig mé isteach sa rang agus dúirt gach duine Dia dhuit liom agus bhí an banner ollmhór seo le m'ainm air agus chuaigh mé dearg. Like, plum. Cuimhin liom nuair a tháinig Tegan thall agus chuir sí ceist orm, 'Ó Mia, cad a bhfuil sibh ag déanamh?' agus bhí mé mar, 'Ó, tá muid ag déanamh crêpeanna Francacha' agus d'fhéach Tegan chomh. An chéad lá ar scoil, nuair a tháinig mé ón scoil eile agus bhí Tegan ag suí ansin in aice liom agus bhí seisean an t-aon duine a bhí fhios agam agus dúirt mé Hi Tegan! Agus dúirt sí Hi Siobhán! An chéad lá a bhí ann agus bhí an bosca gainimh ollmhór seo agus bhí mé ag súgradh ann le Kayla agus cúpla páiste eile agus ní cuimhin liom cé a bhí ann ach bhí sé an-mhaith agus bhí mé chomh sásta tar éis agus bhí mé oh wow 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 oh mé ag dul go scoil anois agus bhí siad no an deireadh seachtaine atá ann agus bhí mé chomh brónach mar bhí mé ag iarraidh agus dul go dtí an scoil arís mar bhí like mo chairde ansin agus bhí like a lán bréagán ann agus bhí na bréagáin chomh maith agus oh bhí sé chomh maith bhí sé chomh maith. Chéad lá ar scoil freisin mar bhí sé mise agus Tegan ar an scoil céanna agus ní raibh fhios againn aon Gaeilge agus bhí Casey agus Kayla ag labhairt Gaeilge agus bhí mise just ag dul mar seo agus ansin ghoid Tegan mo marshmallow freisin ach bhí sé an-an-deas freisin an chéad lá ar scoil. An chéad uair gur bhuaigh muid na dráma. Na drámaí go léir. Na drámaí go léir. Bhí sé sin go hiontach nuair a fuair muid an pizza ar fad go dtí an scoil. Bhí gach duine an-bhródúil as. Really is agam. B'fhéidir nuair a bhuaigh muid chéad áit an dráma cúpla uair ina dhiaidh a chéile. Yeah, bhí muid, yeah, bhuaigh muid mar a lán dráma. My proudest moment is when we came first place in the All-Ireland Drama Finals multiple times. My proudest moment was when we made our first Holy Communion. I liked that day, it was really fun. Agus ar fuair an scoil nua? Ó bhí, bhí an scoil nua an-deas ag teacht ón Prefabs go dtí scoil ceart. Yeah, gan aon scoil eile linn freisin. Yeah, bhí sé sin go hiontach. Bhí sé nuair a bhí mé i like naíonáin bheaga, naíonáin mhóra agus bhuaigh mé comórtas ealaíon agus bhí sé i gcomhair an dráma agus rinne mé pictiúr domsa agus do Cian agus bhí sé leis an bróg, bhí sé le bróg san, bhí bróg Cinderella i mo lámh aige agus bhí mé chomh bródúil as an pictiúr agus bhuaigh mé céad áit agus chuaigh mé go dtí an Croke Park agus fuair mé an duais agus bhí mé chomh sásta agus sin seachtain tar éis bhris mé é. B'fhéidir an chéad am a fuair mé Gaeilgeoir na Seachtaine nó just an chéad uair a thosaigh mé ag caint le gach duine. Na múinteoirí. Yeah, na múinteoirí. Na páistí go léir, tá siad an-deas. Yeah, tá na páistí go léir an-deas. An scoil é. Yeah, like na an atmosphere an atmosphere atá ann. Sin gach duine sásta. Bhuel, tá na daoine go léir go deas, tá na múinteoirí go deas, tá ealaín iontach timpeall an scoil agus tá gach duine an-deas. An ealaín, dhéanann muid a lán ealaín agus tá sé ar fud na háite. Na múinteoirí mar tá siad ar fad chomh cabhrach agus deas dúinn agus na páistí mar tá siad ar fad chomh deas agus. Déarfainn mé b'fhéidir na rudaí a dhéanann muid like ealaín, saintrí, turas scoile nó like na múinteoirí agus na daoine anseo agus an ealaín yeah tá siad like an-deas agus an-colourful. Níl a fhios agam. Tharlaíonn a lán rudaí greannmhar. Like ag dul ar bus go áit éigin agus just gach duine ag canadh agus ag gáire bhí gach duine just awful bhí just canadh go gach duine canadh go dona b'fhéidir yes go Rinne muid suas an an sicín. Ó bhí sé sin greannmhar. Chuaigh muid timpeall ag canadh an sicín. Cuimhin liom ceapaim nuair a bhí muid ag Santry i gcomhair like ceapaim go raibh sé an chéad bhliain agus bhí Cian ann agus bhí muid ar fad ag canadh oh an sicín beag, oh an sicín beag ag siúl timpeall an em siúl timpeall an cúrsa agus bhí gach duine ag stadadh like céard atá céard atá siad ag déanamh agus bhí sé ana ana greannmhar bhí mé ag gáire mo cheann as. Sicín beag, á an sicín beag, á an sicín beag. An sicín beag, an sicín beag, an sicín beag. Agus chuaigh muid timpeall an scoil ag canadh é. An sicín beag, an sicín beag, an sicín beag. Nuair a d'fhág Cáitín. Agus nuair a d'fhág Cáitín, sin go hiontach freisin. An rud is mó a airím uaim ná mo chairde go léir, cinnte. An scoil, mo chairde, na múinteoirí go léir cabhrú liom agus yeah gach rud. Na múinteoirí ar fad agus an scoil é fhéin lena ealaín ar na mballa agus na páistí ar fad go bhfuil fhios a'm. Ceapaim agus an obair éasca. Ceapaim sin é ar cinnte. Aireoidh mé uaim like an na múinteoirí freisin agus na páistí go léir ach like an spraoi ar fad a bhí againn san scoil. Dhéanaimid like ealaín i gcónaí agus dhéanaimid rudaí spraíúil, téimid amach, déanaimid Santry, tá sé an-deas. Sin, bhí sé sin go maith, Santry. Um, it's all my friends, even though we're a small class, like, we're all very, very close. And we annoy you a lot. Yeah, we all annoy each other a lot, but like, then you'll have no one to annoy you when you're in secondary school. Yeah. So yeah, and the teachers, the teachers are also nice. Even like they're all so nice. Yeah. I miss most like the teachers and just like everyone that's here because they're all like nice and like the like my friends here and stuff like that and like just doing stuff because the school is so colourful and nice and just joyful. Dia dhuit Eva, is maith liom madraí agus pizza. Tá mé 8 bliana d'aois. Tá Tegan mo chara is fearr. Is maith liom seacláid milseáin agus Múinteoir Laura. An bhfuil Goldie fós ag Lynn agus Ryan? An bhfuil Christopher fós mo chara? Tá! Agus an bhfuil sé? Tá. Siobhán? Seo. Oh God, rinne mé é sin. Dia dhuit, tá mé 8 bliana d'aois. Beidh mé ag dul go Londain. Beidh a lán obair le beidh an-maith. Tá an dáta an 8ú den 6ú 2015. An bhfuil tú fós i nGaelscoil an Chuilinn? Tá mé i rang a dó. Dia dhuit Kayla, is breá liom mo chapall agus milseáin. An bhfuil a lán obair bhaile agat? An fós maith leat capall? Agus fós an dtaitníonn capall leat? Agus Tegan? Dia dhuit Tegan, tá mé 8 bliana d'aois. Tá mé i rang a dó. Tá Rocco dána, lol. Agus bhfuil sé fós dána? No. Dia dhuit Casey, ar an Domhnach beidh mé i Aladdin, tá mé an Genie, tá mé 9 bliana d'aois, tá pictiúr dom i mo chodladh duit, an bhfuil Kino fós craiceáilte, an bhfuil tú fón ag déanamh, an bhfuil tú fós ag déanamh loom bands, oh Casey lol. Lol. Bhfuil tú fós ag déanamh loom bands?